Hello, hello. Ka aw nan theih thei maw? Hello. Ka ṭong a feh maw? Hello, hello. Feh dingah cun ngai sehla. Live hi ka thlah dah lo ve. Kan thlah sin ken. Feh lo mi si. Ta aw malten. Kan vun ti ve ke live hi. Ka aw a theih theih maw? Hello, hello. A ṭha ding a bang te. Ṭha lo le comment nak ah in run sim phah phah uhla. Comment kha Aw, dim deuh vek bang tia. Hello. Ok. Live hi kan thlah dah lo ih, ka run voikhatnak, kei la cu ka voikhatnak si. Balhah mi tete tla a um le kan theithiam sak aw ke. Malteng kan vun hngak phah deuh ke aw. Ok. Tuizan ih kan talk show ding kan ti ding maw? Kan talk show cu si lo. Talk show tla si lo. Live menmen maw? Bum awknak lak ih, bum awknak ih raldonak lakah mipi kan ralrin thiam a ṭul ih, himi ah hi tulai ih ka thinlung ih um khal a si. Social media ah a phunphun in thu makmak belhcian dawl ngaingai lo, ziang si maw? A tam ih dothlennak kan tuah ti lawng khal hi si loin social media par khal ah hin raldonak kan tuah maw? tla a bang ka ti. Himi hi thinlung ah a tum zet i, nannih te nan rak vei ve maw cu ka thei lo. Hi thu hi cu keimah ahcun ka vei zet. Ziah tile dothlennak kan tuah lai ah meithal thawn Kawl ralhrang pawl kan kap rero, kan do rero, zalennak kan duh kan ti rero lai ah, social media ah peng khat le peng khat kan ti ding maw, a phunphun in lam ṭang le ṭang lo lamah kan buai i, social media i raldonak pakhat a si i, cuih raldonak cu bumawknak, bumawknak raldonak ka ti kei cu, bumawknak i raldonak ka ti. Ziangtin nannih tein nan rak ṭhim ti cu ka thei lo. I comment kha a zalen i kan comment thei. Ziang, mah lawngte ṭongkam mawi tal cu hmang tum sehla, social media a si ruang i, zawng i hmai hman ka zah ti a um a si, kan pipu ṭong ah zawng i hmai hman ka zah ti a si i, social media si ruang i in hmu lo pam, mai ihnak le mai umnak ah a kawm tiah ti i, ralṭha awter zet i um kha, milai nunphung zia lo deuh kan ti kei cu. Cu kha, comment kha zalen zetin mai ruah dan, mai hmuh dan nan run comment thei. Commentnak khal kha ka rak zoh phah ding i. Myanmar ramsung buainak hi dothlengnak kan tuah kan ti kei cu ti. Dothlengnak hi, Myanmar ramsung dothlengnak hi kum 3 kan liam cuahco i, social media ah thuhla a phunphun, thudik dawh lo, thudik dawh lo, thuphan phuahcop, thudik khal a dik lo zawng i mipi thinlung merh ding zawng kan ti kei cu ti, mipi thinlung rinhlelh thei dingmi thuhla le cun thudik lo khal, thudik vek i mipi zum ding le mipi i thungai i neih ding i thehdarhmi kha a tam zet i, mi tampi an thinlung a vaivuan, a poi nasa. Ka aw a dim deuh ti. Ok. A ṭong ring deuh mai ke. Facebook le imi page, Chinland Today page le YouTube ah khan a pahnih in ka live ci i, remcang cang Facebook zoh thei lo pawl hrangah YouTube zoh rem sawn le YouTube khalah khan zoh theih ringring i. Cule minung timi cu zozo khal ṭanmi nei lo kan um lo, kan ṭan thluh, lamṭang kan nei thluh. Ṭanmi kan neih lo a si ahcun i mizaran kan si ciah lo sawn men ding. Asinain kan ṭanmi le lamṭang kan neihmi, kan thinlung i ummi kha social media ah ziangti vekin kan phorh lang i kan pho lang timi cu, kan phorh lang, kan phorh lang dan kan ti kei cu ti. Kan lamṭang kan neihmi le lamṭang kan sinak, kan ṭanmi, kan thinlung i ummi kha kan va phorh lang dan, social media i kan va phorh lang dan ah zo vek kan si, ziangti vek kan si, zo vek kan si, mizo kan si, mizaran kan si maw si lo timi kha kan va pho lang aw sawn si. Cumi kha kan theih ringring dingah a poimawh. Kan thinlung i ummi, kan ṭanmi kha kan va pho lang dan ah, social media i kan phorh lang dan ah, kan pho lang dan ah zo kan si timi kha kanmah le kanmah kan phorh lang aw kan ti kei cu ti. Kan phorh lang aw. Thubilh cian dawl lomi, phungphai tlu lo le thuphan phuahcop, mai ṭanmi va porh, thuphan phuahcop i mai ṭanmi va porh, thuphan phuahcop men i mi va zokzet, mi va soisel, mipi thinlung lakawi thei ding i tlang au ciamco hin ram le miphun ṭhathnemnak i hnakin miphun lungrualnak in siatsuahtu a si. Ka sim sal ding. Thubelh cian dawl lo, phungphai tlu lo, thuphan phan i mai ṭanmi porh, thuphan phuahcop men i mai ṭan lomi, mai lamṭang si lo ruang i va soisel le va zokzet ciamco, mipi thinlung lakkawi tum i tlang au ciamco pawl hin ram le miphun duhdawtnak hnakin ram le miphun in ṭhathnemnak kan neih hnakin ram le miphun siatsuahtu peng khat le peng khat ṭhenṭhek awknak in tuahtu a si sawn. Cumi kha kan theih ringring dingah a poimawh zet. Miphun lungrualnak ih in hnoksaktu mi pakhat ah an cang. An ṭhahnem ngai tuk ruangah tla cu si men ning. Asinain miphun pakhat lungrual ding le thinlung hmun khat thei ding ih um thei dingmi kha um thei lo ding ih hma in tuahtu an si duh sawn ṭheu. Cuvek pawl cun kan thinlung in, cuvek pawl cun ram kan duhdawt, miphun kan duhdawt tiin au kio rero in sumpai thawh rero khal sehla, miphun duhdawt, ram le miphun duhdawttu hi an si thei hrimhrim lo. Raldonak ahcun thiam thil kan ti pei cu technique a phunphun hman dan a si. Ṭhimnak ah, lemcan tuah copmi, thuphan phuah cop si maw, thuphan phuanzarnak, thudik lo, an ral pawl bumnak ding ih tuah timi cu um thei ko. Asinain cuvek thei luanlam in social media ah, social media hmang ṭangkai tum ih, mipi thinlung lak peng tum kha, mi tampi kan um. Cumi cu ralpi voi hnihnak lai khalah kha himi technique hi an rak hmang ve. Ralpi voi hnihnak lai ah US le an lamṭang pawl in, German Adolf Hitler kha D-Day boruak kan ti kai cu ti, D-Day operation kiangkap ding hrawngah kha, technique a phunphun an rak hmang ih, hrekkhat cu, a thuanthu cangantu pawl ih an rel vek asile, German pawl kha an thinlung la peng dingin le an thinlung ih cawng ṭih dingin, ih ral pawl kha ṭih dingin, thil tuah duh, thil tuah tum an nei ih, cucu thil tampi, an pol suak ih, minung sa ih thei ti vek hek tla kha, an vun pol ih, an vun rel ih, asinain himi cu, thil a ṭangkai lem dingah an neih lo. Asinain, D-Day puan ding German an sim ding ṭum ah khan, thuthang dik lo kha an phuah cop. Cucu Norway le Senegal pawl khuapi pawl kha la ding vekin, thuthang an tuah ih, cule German pawl in, Soviet Union kan dik, German pawl in khimi ziang lo ṭangrual pawl ih an run kahnak, an run simnak ding lam hoih in, ṭan an rak khawi, ṭan an rak rem ih, cumi tikah an thinlung kha German rung sim ning timi hrimhrim kha an thinlung ah um ban lo. Cumi kha ziang lo pawl in annih Norway le ṭangrual pawl in Norway le Senegal lam va sim lo khan a German rampi an va sim tikah cun thuphan an phuah cop mi, an phuah cop ih German an va sim tikah cun an ṭanhmun khawhnak hmuah kha a lai thluh ih khatin ṭangrual pawl in D-Day kha an run sunzom ih khatin German kha an run sun phah vivo. Ih bumawknak ropi tak pakhat ih operation pakhat ih an retmi a si. Asinan khavek pungsan thei ih mipi thinlung la peng ding zawng ih social media ih do awknak thuphan phuah cop, thudik khal a dik lo zawng ih merh, thuphan khal a dik zik vek ih merh kawi pawrak rero kha kan um. Cuvek kha kannih lakah khan kannih miphun pakhat sungah, khavek cawng kha a ngah lo. Miphun pakhat, peng pakhat thinlung la peng aw thei ding ih cangvaihnak in huat awknak a suakter sawn. Mi tampi cu ziangtlukin mi, kan lamṭang kan va, kan ṭanmi kan va ṭan hmanah, kan va porh hmanah, thudik a ziktluakmi thufumfe in kan ṭan aw sawn ding. Ngiar awknak le sibik sivek midang zianghman siar lo ih cangan le ṭongkam hmannak in lungrualnak ah in hruai lo, ṭhenṭhek awknak ah in hruai sawn. Cuvek pawl cu mi ram le miphun ka duh, ram le miphun duhdawttu pawl le ram vei ngaingaimi pawl in cuvekin khui hmun khalah, khui khalah an hmang dah lo. Ram le miphun hrangih Hmar ngai ti aw zet cingin mi ṭhenṭheknak suak thei ding zong ih thil tawlreltu pawl khi miphun duhdawttu an si thei lo. Dothlengnak ah hriam an kai a si khale dothlengnak ih sumpai hawl ah an cang ding. Khami kha kan fimkhur khal kha a ṭul ngaingai. Dothlengnak sungah ziangmi ha thuzik tluak, zo in ha thuphan phuah ṭheu, zo ha thuphan ngan ṭheu timi kha mipi khalin kan theih ih kan cik paih kha a ṭul zet si. Kan thei ko. Tuihlan khalah website ihsin, website le Facebook ihsin pawisa ngah theinak a um lai khalah zo pawl in ha thuphan phuah cop, zo pawl in ha thuphan ngan tam, zo pawl in ha post ṭheu timi kha cu kan theih thluhmi a si ko ding ih, cuih pawl kha hi dothlengnak sungah sumpai ngahnak ding zongin le follower ngah tamnak ding zongin an ra cangvai ih, cumi tlunah anmai lamṭang si lo pawl thinlung lak peng theinak ding, mipi thinlung hruaisual thei dingmi thil kha an choklet, an play kual rero menmi fang khi si. Curuangah mipi hin kan ralrin hi a ṭul nasa. A bik takin live thlah ṭheu pawl, live thlah ṭheu pawl le fundraising pawl in miphun ṭhenṭheknak an tuah tam. Paisa hawlnak ah mi hringhronak an ṭong suakter rero. Khatlam an sawm, a leh hnuah khatlam an sawm lala. Khatlam khatlam in hmaton te ih rel tlang sisi lo, a leh hnu le atu le a leh hnu tikcu ih thu el awknak tuah dingin thil an tawlrel ciamco tikah cun mipi kan buai ṭheh, mipi an buai ṭheh. Lamṭang lamah khan kan buai thluh thlang. Hi lamṭang, hi lamṭang kan buai thluh, mipi kha in ṭhenṭhek thluhter. Kan hnaṭuannak, kan cangvaih dan, kan operation, kan phuangsuak duh, himi kan live stream ah, kan fundraising hawlnak ah, kan mipi theih dingah kan phuangsuak duh a si khalle, midang va hmerter kher kha a ṭul lo. Kan project, kan operation, kan organization, kan mipi hrangih a ṭulmi kan phuan kha a tawk. Amah belte kan operation tuahnak ah hnaihnoktu, daltu, pakhat le pakhat, pengkhat le pengkhat, pawlkom pakhat le pakhat ti thiam awk lonak ding thil a ummi ahcun sim theih khal cu a ṭul men ding. Amah belte a ziktluakmi statement vek tla suah sawn sehla, live Zoom ih live le fund hawlnak ih mising khawhnak le midang zianghman siar lo, respect awknak maw, upat awknak um lo ih kan au kio, kan hro aw, kan puh aw ton, kan ti aw ton reromi hin mipi in ṭhenṭhekter. Tuah kan buai ruri ke kan leh hnuah kan ṭha leh men ding, kan ṭha thluh leh men ding ti vek men kha si lo. Tui himi thil cangmi hin thinlung ah hmasiak thukpin a khuar ih, cucu kum reipi kan tesinfa tiangin thinlung ih hriamhma um lai dingmi a si. Cumi kha tuisun ih tu caan ah tu boruak kan ralrin thiam kha a ṭul zet si. Hmaisa ih ka sim zo vekin social media cun editor chuk kan si thluh. Mi hmuahhmuah zalennak platform kan neihmi kha cuih zalennak cu kan miphun in kuaitertu ih kan hman lo ding kha a thupi. Ziang ha nan ngaidan tla run comment uh la, comment kha a thiang. Nan comment mi sin tla a ruahnak dang tla kan peh bet vivo ding a ṭul le. Mipi kan ralrin a ṭul. Social media kan rel zo vekin kan casiar paih zawng, kan ngai duh zawng ziang ha si. Thudik khui a um, thudik zo in a ngan ṭheu timi kha thuphuah cop pawl kha cu comment khal va tel lem lo kha thil ṭha sawn a si. Cumi khan feeling kha minung kha in neihter vivo. Feeling na nei ding si ahcun comment khal ah kan tel lo kha ṭha. Cun tunaite ah Facebook page a lar ciamco ih a pung ciamco nan rak cik maw cu ka thei lo. Facebook page kha a pung ciamco ih official page taktak tla in an tuah ih thuphan tom hlir, thuphan phuahcop hlir post rero kha si. Curuangah mipi in tinawi, mipi hin tinawi le tifim kan thleidang thiam lo a si le tinawi ah hak a olte. Cumi cun kan thutheih duh luarkai, kan thutheih duh luarkai le kan thutheih duh luarkai pawl hin thuphan phuahcop, thuphan phuahcop le thuphan phuahcop ih siar nuam le ngai nuam in titer ih zoh lo thei lo in in tuah ṭheu. Ka nolh sal ding. Kan thuthei duh luarkai tuk hin thuphan phuahcop siar le ngai nuam tinak in neihter ih va zoh lo le va siar lo in um thei lo dingin in rak tuah ṭheu. Cumi kha kan ralrin kha a ṭul lawlaw. Curuangah kei cun thuphan phuahcop post ṭheu pawl ih canganmi le video kha ka zoh dah lem lo. Khibang pawl kha cun vanram um thu hman kha ngan hai sehla ka zum lem lo ding. Kan thu le kan hla kan cik paih a ṭul, mipi in ziangmi thu ziangvek a um timi hi kan cik paih a ṭul timi kha tuizan ah cun sisehla, comment lamah ziangmi ha comment kan duh. Tui boruak hi khatlam zawng kan rel a si le, bumawknak ih raldonak pakhat a si. Khatlam siatnak, khatlam siatnak tlang kan aupi awk ton rero. Cucu thudik ih, thudik khal si cuang lo. Thudik khal kha dik lo zawng ih merh mipi thinlung lak kawi. Himi pawl ih an tummi pakhat cu khatlam pawl mipi hin khatlam pawl hi support nawn hlah seh. Sumpai khal thlak mal sehla, ziamral hai seh timi lungput nei vek hi si cu. Curuangah khatlam pawl ral an neh a si khal le kan lungawipi ding. Khatlam pawl ih an neh a si khal le kan lungawipi ding. Kan ral a bang aw. Ral bang aw ciauciau. Ral bang aw ciauciau. Nehtu si kha kan duhsak aw lo. Curuangah himi kha cu dothlengnak tuah taktak lungput a si lo ti cu a theih theih. Dothlengnak duh taktak lungput pawl cun zo vekin ral an neh a si khale ralhrang an um nawn lo kha thupi si mai. Ziangtin nannih te nan ruat cumi kha? Zo vek pawlkom khalin ral kha va neh seh. Kan Laitlang, kan Lairawn ih ralhrang an um nawn lo ding kha a thupi si mai. Cumi hnu ralhrang an um nawn lo hnuah khat le khat relkhawmnak le reltlannak in ukawknak a feh vivo lai ning. Hmun khat ih feh theinak lamzin khal kha a um vivo lai. Cangantu khal tu lai cu kan pung kan karh nasa ih ziangmi inspiration nei in ca kan ngan kan post ti kha cu, mi thinlung cu va theih ban cu si lo ih. Curuangah kan zate cangantu hmuahhmuah, post hmuahhmuah, a siartu hmuahhmuah, a ngantu khal siseh, a siartu mipi khal siseh, kan zaten bumawknak hi raldonak lakah kan fimkhur, kan ralrin thiam a ṭul, kan hrial thiam a ṭul. Tinawi le tifim kan thleidang thiam lo a si le tinawi lakah kan hak leh ding. Curuangah pakhat pan thuphan a per ih, a permi kha a dar, a dar, a dar ih, amah khal in a zumsal ti vek kan cang ding. Curuangah mipi thinlung vaivuan ding zong ih tu ah kha ih dothlengnak ram le miphun duhdawttu pawl ih tuah ding kha a si hrimhrim lo timi kha tuizan ah cun sisehla, live ih comment man kan um lo a si khale, le hnuah comment kha a theih ringring ih, mah lawngte comment sia khal kha cu lo delete sak cuang lo ding ih, comment kha cu kan lo welcome. Comment ih thinlung buai pawl kha kan si ve lem lo ih, ziangvek comment khal kha kannih kha cun kan zoh liam thei ti kha sisehla. Mi kha thinlung ah a tum zet ih, mipi kan thuthang siarmi le kan thu le hla theihmi social media ih, viral kan ti ding maw, a darh ciamco mi hi, thil ṭul lo ih cangmi khal a tam ih, curuangah mipi kan ralrin ih a ngantu pawl khal in lobby si kha, uar ah kan neih lo ket, cangantu le a siartu khal miphun damnak thinlung mit nei in zozo khal ih ralnehnak le zozo khal ih hlawhtlinnak kha kan lungawipi awk thluh thiam ih kan zaangfah ton awk thluh thiam ih kan kut hnuai ih um lo ruangih mi va do ciamco ding kha si loin, ziangtivekin tu tak fangah hmun khat thei lo khal sehla, hmun khat thei le tikcu um thei dingin kan thinlung a dam tlang cio kha a thupi. Kan tu ih kan pumkhat thei lonak, kan ṭuantlang thei lonak, kan lungkhat thei lonak in caan saupi lungkhat thei lonak dingah in tuah lo ding kha a thupi. Cuvek a thlen theinak dingah zozo khal in tunah kan hmunkhat thei lo khal le ni khatkhat ahcun kan hmunkhat leh ding ih cuih hmunkhat lehnak ding tikcu hrangah hmatumpi tanta aw lo dingin kan zuam cio kha thupi zet si ti kha sisehla, kan live kha kan duhtawk ding ih mi 30 ṭha kan live ih, comment lamah ta khan, nan duhduh ruahnak nan hmuh dan khal kha nan run comment thei si. Ok, kan duhtawk ding. Zohtu le ngaitu nan zate parah kan lungawi.